Šukar aljen amencar ani nevi phengi edicija. Avrerendune alo saripja ka dikergjone 8 septembre, aljeljola kam prekalo RTK. Šeruno ministri ano cidipe Ramuš Haradinaj avdive dela ini formalno poro vas cidipe e thaneske presidenteske Hašim Thači. Ačhoven amenca bašti informingjoven maj bukle. Avrerendune alo saripja ka dikergjone 8 septembrea, a jekh aljeljola kan kotaro andralune resursija presidencake o RTK Live. Kosovako presidenti decisingja kano phanglipe krisiune konstitucijake vaktesko te proklaminel avrerendune alo saripja kola ka dikergjon e 8 septembrea, a jekh vakerdo resursija RTK-eske Live. Prekalo krisiune interpretipja avrerendune alo saripja mangla pe te dikergjon najmaj angle kotoro 30 dive, ta nama geč kotoro 45 dive. Numa kava avela pali data e konstituipaske Kosovake sombešipasko, a kaj aver na kerena neve konstituipea e sombešipasko. Odoleske nane klaro te sine kaj akava vakti siton čačuno ini phanglo akava. Šeruno ministri ano cidipe Ramuš Haradinaj avdive dengja ini formalno poro vas cidipe e thaneske presidenteske Hašim Thači. Haradinaj pendžargja vašo vas cidipe trujalo rajpasko bešipe ko paraštoj dive, numa i palo akava ini e lilea vašo cidipe kotoro posti angluno e rajpasko ka del avdive pe lunjako dive. Vas cidipe alo palo jekh kharipe kotar specijalizime krisilinako fisi, koto šeruno e akesko vakergja kaj ka iklol sar dizuno, na sar šeruno ministri. Sebepi kaj bi ovla sine phare vašo them. Palo vas cidipe Haradinajesko sine buderi reagipja. Numa e politikune partije akana si lenje kotoro presidenti vaše nevi date alo saripaingi. Avdive ovela 9 berš kana e maškar themutni kriselin ano Hag proklamingja decisipe godinipasko, prekal koja e deklaracija e proklamipeske Kosovake biumladoipesko na uškavgja maškar themutno hako. Avdive ovela 9 berša kana maškar themutni kriselin ano Hag e proklamingja decisipe godinipasko, prekal koja deklaracija e proklamipaske Kosovake biumlavdipasko na uškavgja maškar themutno hako. E dešvotjenca vaš taj štar mamuj, džene maškar themutne krisilinako ano Hage, decisinde ano favori e Kosovako. Mamuinto i rodipe e Srbijako, vaš uškavipe maškar themutne hakesko. Decisipe siton drabardo kotro presidenti ano dova vakti maškar themutne hakeske krisilinako Hijasašio Ovada. Kosovako presidenti Hašim Thači ano 9 berša e decisipesko kotaro Hag vakergja kaj akava sine te baro viđaipe maškar themutno e Kosovake Republikako. Šeruno e themesko hramingja kaj decisipe vašo biumlavdipe putargja drom vašo Kosovako dženipe ano NATO, Evropaki Unija te khune nacienge organizacija. Ini o šeruno ministri ano cidipe Ramuš Haradinaj dengja nota sar historikuno maškar themutne hakeske krisilinako vašo Kosovako biumlavdipe. Haradinaj prekale socijaluni rafin peljargja pi godi kaj jekh dive anglo decisipe vaš Kosova, kotaro akaja institucija anglo 9 berša ovljelja kharipe kotaro Hag vašo dujto procesi krisipasko. Vašo šeruno e specijaldemokratikune phiravlinako Fatmir Limaj decisipe Hagesko ačhola te ovel maškaro maj suksesuno vipja e Kosovake ano maškar themutne arene, kerindoj maj zorale Kosovake aspiratija 100 beršengo. Kosovake tatimeske administrata peljargja pi godi sa ekonomijake aktivistjen, kaj si obligime te adikeren pustika taj registripja ani baza e tatimeske legislacijake. ATK dengja nota kaj gendo e tatipaske pokipjengo kola kreirinena kaj adikerena dokumentacija na regularune, kreirinena negativune efektija ano bizniseske aktivitetija, kreirinena na konkurencijaki klima te našalipe vašo budžeti e Kosovako. Akava vakergja kano identifikipe e penaluno vipjengo, ATK ani baza e kompetencengi si autorizime, kaj te lel manglado vipje resipea, vašo verifikipe pustikengo taj registripe pokipaske tatipjengo, taj čačuni note tatipaske obligipjengo. Kosovaki specijalni prokurorija rodingja anglo phandlipe undrimenge vaš o maripaske krimja e civilne populacijako ani Kosova Goran Stanišić. Goran Stanišić arestisalo anglo duj dive sar undrimo kaj trujalo periodi vaktuno e 15-to te 16-to aprilea 1999-to, ano ledipe javer akuzime dženenca, koto linene rezervjune jeklinako e soldatjengo, taj policijake kotro Srbijake soldatjenge force vastipea, violenca, čoripe taj daravipe, ko šrdipe paldingja civiljune populacije kotro olenge khera. Prekale prokurorije akuzime ulavgja dešenca personja, kote mudargja olen, raportinlo kallzopi.com. Sabatone dive ani diz Priština mudardilo Gani Rama, dženo e romane komunitetesko. Dži akana pandar nane da jekh arestimo vaj undrimo dženo, e policija phiravla o rodljaripja. Problemi ni ćerela khanikasa ni mahalava, ni zadila pe khanikasa, kreti mahalava, kaj pheno goda ka pušene mahalava kret, von ka mothon tumen kaj Ganija khanikasa ni ćerda problemi dži akana. Ama odjednom, sema tu i bešav kote avral, katro sahato 5 thaj 51, štundako, aven manđe e milica, po drom ka gja duj amalenca tu i bešav, phenel, zotni, a bon me fol me tu, phena po, pse jo zbon, phenda Gani Rama anđe, phena po, Ganija ka pas pak për leshje, për leshje si marde pe, thaj mulo. Em ništardem ti zdrav ko tek cara, thaj ništardem te belbaviv, da kaj ašundem, nae sa manđe lače, se sose lesa bešlem. Ohto berš bešlem lesa, pindžarav le, džanav le, safar manuš si krejt, lese čhavoren, o dade pandže čhejengo si. A goda te sa Rom amaro, maj lače ta miklol, ta me mothol ko si goda. Te si Rom, a te si gadžo, vi gadže si vaćarav, ja, so si, tek si. Ta miklol maj lače ta me drzil pe, se nasvale manušesa kolaj. Pa hajde, saste manušesa mar tu. Me manušes, nasvale manušesa me ni mara makur. So se čho man džanova. Evo kava so si akana ni džanav, dali si aver nacionaliteti, dali Rom, dali so si me ni džanav. Već molima sa e Romenđe, amarenđe, ako so avilo amaro, amen već mora te la amare kufera akana, ta te durija katar. Naj amen šansa te bešan ano Kosovo maj. Naj amen šansa, sose. Dik, mudarde ječe, dujto, trito. E kaj ka dža amen akana, kaj si amen te dža? Kaj te dža amen? Škurisarde, te irina amen, irisajlam. Pa, te avol amen jek sigurimi, jek siguracija te avol amen kate lače, e Romenđe makar. Našti vi andre te beše, ni troma andre te beše. Sa darasa te beše. Me kama zamoliva sa amalen. E Romen ko si, ak dičhen Romalen. Tu šta amen, amare Roma tu šta. Sar Egipćaja. Aškalio, tu šta vi amen, te dikha dik so ćerdile amare Romese akana. So ćerde amare Romese. Pa na te garadija. Ma daran khanikasa, ni ka mudarola amen koni. Te manga vi amen amari prava sar sa narodo ke si len. Mas informatave që i kemi, se ai rast është sjellë me ndihmën e shpejtë në ndërrimin paraprak, pacienti ka ardhur nga ora 18, 80 minuta këtu, ka ardhur pa shenja jete, cilat ne konsiderojmë pa puls, pa frymëmarrje dhe pa tension, si dhe me shenja tjera prezente për një konfirmim të vdekjes. Praktikisht, qendrën emergjente është bo vetëm konfirmimi i vdekjes, por dyshimet si dhe qysh pacienti që ka ndërruar jetë, është dërgu në mjekësi ligjore, ku atje bëhet konfirmimi i shkaqeve çka kanë pru deri. Sa phenda që e milica? E milica phende manđe akana ke vaćarde, phende kaj pajna avol lesi familija, našti khanči te, koni našti te lol le, te čhol le ani phuv. Akana ke lesi familija nisisajle, a džive šaven, već pretiv te aven, thaj te džav lenca ani milicija, andari milicija, ta te džal pe ki dženaza, gothar te dikha sar ka ćera, so ka ćera. O personi, mothode manđe personi, a godo personi me našti mothav khanikase, ani slika. Ani slika kaj si, me i slika lesi džanav krejt, po dikhlo pe sar mutno cara, e akana e milica vaćarde manđe mora te džav me lende direkt, ani kamera te dikhav, gola buća me našti vaćarav, lende mora te džav te dikhav lično, Katar dželo godo manuš, sar dželo kret. Se vo ni mothon kanikase po manđe, mothode kaj e pindžaravle, ka gova kret. Sar si pe meteorologija, disuno samo ano maj baro kotor e divesko sine putado same kamea, kote diveski temperatura resel dži pe 32 gradja Celzusja. Numi ini tahara džukerjola te ovel putado same kameski intervalienca, kote diveski temperatura ka resel kotor 27 gradja Celzusja dži pe 29 gradja Celzusja ano maškare divesko. Akava sine sa so gatisargjam vaš nevi pjenge edicija pe Romani čhib. Manga tumenge šukar no palo mesmer dive thaj šukarni rat.